Timizar. Ihi akka d-twalam, tewwi taddart Timizar, tɣiwant n Timizar, iwumi qqaren Sidi Manṣur diɣenni, arraz amezwaru n temzizzelt Rabeḥ Ɛisat, taddart icebḥen neɣ zeddigen di lwilaya n Tizi Uzzu di tezrigt-ines neɣ l'édition-ines tis tlata. Tufrar-d taddart Timizar gar 62 tudrin neɣ tuddar i d-ikkan i temzizzelt-agi-ni. Timzizzelt i d-tettheggi mkul seggas Wesqamu aɣerfan n lwilaya n Tizi Uzzu neɣ l'APW. Ufrarent-d yid-s tudrin n Teẓrut akked Werǧa di tɣiwant n At Bu Yusef neɣ Ɛebbi Yusef, taddart Taẓrut, isem nniḍen n taddart yellan di tɣiwant n Buzgan neɣ di lɛerc n At Yeǧǧar, taddart Tigzirt di tɣiwant n At Yenni akked taddart Tibuda di tɣiwant n Zekri. Tudrin-agi-ni ad d-sfaydint s isenfaren i bɣant neɣ ara xeyyrent gar 800 melyun n ṣṣuntim alamma d 300 imelyunen n ṣṣuntim, anda ad d-isfaydi neɣ ssuma n warraz amezwaru ad d-ittṣubbu gar 800 i umezwaru alamma d 300 melyun ṣṣuntim, ad d-ittṣubbu s 100 melyun ṣṣuntim deg warraz amezwaru alamma d wis setta. Tameɣra i d-yellan deg uxxam n yidles Mulud At Mɛemmer n temdint n Tizi Uzzu tɛedda akken iwata, tella-d deg-s ula d taḍsa d nnecraḥa s sin inaẓuren, les comédiens Ḥriruc akked Xaled Parazar. Ɣas ayagi merra yessefraḥ, ama d ayen yeɛnan arraz-agi-ni neɣ tameɣra-agi i d-yellan, meɛna lḥala n twennaḍt neɣ yir lḥala n twennaḍt di lwilaya n Tizi Uzzu di tmurt n Leqbayel mazal-itt tettawi-d iɣeblan s waṭas. Imḍebbren akk i d-yewwin awal, ama d aselway n l'APW Ḥusin Harun, ama d lwali n Tizi Uzzu Brahim Merrad, ama d wiyaḍ nniḍen, nnan-d akken tella tezdeg di tudrin, meɛna txuṣṣ aṭas di temdinin akked iberdan. Ilmend n waya neɣ ɣef wayagi-ni, gren-d merra tiɣri akken ad dduklen iɣallen bac ad ssiwḍen ad beddlen lḥala neɣ ad sseḥbibren ɣef twennaḍt neɣ ad ḥadren ɣef twennaḍt di tmurt n Leqbayel, ɛla xaṭer d tazmert n bnadem izemren ad texṣer s waṭas. Nextar ad wen-id-nesteqsi aselway n tɣiwant n Timizar, Mass Tiwcicin Ɛmer, ɣef lḥala di tudrin nniḍen di tɣiwant-agi-ni itabaɛen ddayra n Wagnun, ad s-id-nsel. Tura, arraz n wass-agi iruḥ-d s lfeḍl, lmeǧhudat xedmen akk les citoyens n taddart n Tmizar. Melmi ad d-iniɣ taddart n Tmizar, c'est un village. Melmi ad d-iniɣ la commune de Timizar, c'est autre chose. Parce que taɣiwant n Tmizar, le chef-lieu, c'est Suq Lḥed. Donc, tagi d taddart, comme tous les villages de la wilaya de Tizi Ouzou. Taɣiwant n Tmizar tesɛa 35 villages, 35 tuddar. Akken i d-nniɣ zgi l'intervention-nni, daxel n tuddar zeddigit. Les comités de village, les citoyens s'organisent, s'organisent iman-nsen i wakken ad awin iḍamman-nsen. Nekkni nxeddem la collecte, la commune txeddem la collecte au niveau de Wad Fali. Donc, ttɛeddan ikumyan, ttawin-d iḍumman. À l'intérieur des villages, zeddigit. Mais la catastrophe llan daxel les chemins, daxel les chemins, les accès ttawin ar daxel. Negguma ad d-naf lḥell-is. Ad truḥeḍ ad tekseḍ une décharge sauvage. Au bout de 15 jours, rebelote, ad tezzi. Donc, acḥal les efforts akk nexdem, mais le décor, mazal-it d winna. Kkes ṣṣbeḥ, une semaine après, ṣṣbeḥ n ssmana, ad d-yuɣal kullec. Ata meḥsub le problème que vit notre commune par rapport à l'hygiène, par rapport à l'environnement. C'est un décor, ad t-tmagreḍ di Tizi Uzzu, ad t-tmagreḍ deg Akun, ad t-tmagreḍ deg Aẓ. Nesteqsa-yawen-id diɣen Mass Aḥriruc, anaẓur yettwassnen, i d-yekkan di temzizzelt-agi s teḍsa d nnecraḥa-ines, meɛna abrid-agi nesteqsa-t akken qqaren sérieux, ad s-id-nsel. Tura tamsalt-agi, d'abord ad k-d-iniɣ yeɛṭik ṣṣeḥḥa keččini. Tamsalt-agi tezdeg, d nekkni i yezdigen ara. Xaṭer ma twaliḍ yiwen ad tafeḍ yeswa, ad tafeḍ ipuciḍen, lbira di berra, les poussières, les trucs machin. Donc, on n'a pas habitué ar tezdeg. Donc, on est habitué ar wayen, ar lewsex. D ayagi. C'est-à-dire, nennum lewsex. Lukan ad nesɛu tizdeg, ahat ur tt-nqebbel ara. Xaṭer ur tt-nennum ara. C'est une question de culture. C'est une question d'habitude. Voilà. Ba, tanemmirt-ik. Tanemmirt-ik ula d keččini. Mazal ad nuɣal ɣer zdat ɣef wayen d-nwala d wayen i d-nesla di tmeɣra-agi n warraz i yewwin isem n Rabeḥ Ɛisat, aselway n Useqqamu Aɣerfan n lwilaya n Tizi Uzzu neɣ l'APW, i yettwanɣan s ufus n leɣder ass n 12 Tubeṛ 2006, ad t-irḥem Rebbi. Belqasem Muḥend Saɛid seg Tizi Uzzu.